HKBP nomor 192, ayat 1 sahat ro di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pinuji ma Debata sitompa langit dohot tano on. Tanganna do na jumadihon nasa na tumompa. Hatiuron diarihon Ibana hira ulos. Ibana pahebakhon angka langit songon rimberimbé. Ibana manghulanghulangi di angka aek di luhutna tarpinjang. Hurentana do dibahen angka ombun i, mardalandalan do Ibana di atas abung ni alogo. Nunga dipaoja Ibana tano on tu angka ojahanna i, asa unang lalolalo salelenglelengna halomohon Jahowa. Jadi lehononna ma tu ho na pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha na sumurung, mansai denggan do ditompa Ho langit dohot tano dohot nasa isina. Jala ndang hea ditadingkon Ho ulaon ni tanganmu. Pinuji ma goarmu saleleng ni lelengna. Ala balga ni holongmu marhite Kristus Anakmi, nunga dibahen Ho padan tu saluhutna tinompami. Jala ndang hea diose Ho padan naung binahenmi. Gok denggan ni basam do langit dohot tano on. Ale Amang, mulak rata do asi ni roham, jala ndang marpansohotan denggan ni basam. Rap dohot nasa na tinompam, hupuji hami ma Ho ale Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Sadari on dipatupa huriam HKBP do Minggu Ekologi manang Minggu hasadaon ni nasa na tinompa. Pauba ma andung dohot angguknami gabe pujipujian tu Ho. Ale Amang, pahisar ma tano naung tinompami, naung sega ala haginjangon ni roha dohot hamompuson ni jolma i, marhite pahomphomphon ni Jesus Kristus Anakmi di hau pinarsilang i. Sai bahen ma hami saluhutna gabe jolma na tinompa na imbaru marhite Tondi Parbadia. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na nienet sian Konfesi HKBP taon 1996, bindu palimahon, taringot tu lingkungan hidup. Tahaporseai jala tahatindangkon do. Ditompa Debata do jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaonna di portibi on. Ibana do nampuna sude na mangalehon hangoluan tu sude na tinompana i. Inganan pangulaon ni jolma i ma darat, laut dohot ajangajang. Dilehon Debata do huaso tu jolma i laho paulihon portibi on di bagasan tanggung jawab na gok. Ulaon ni Jesus Kristus do paluahon jolma i, nasa na tinompa i songon i portibi on sandiri. Marhite on, tahatindangkon do tanggung jawab ni jolma pangoluhon sude na tinompa ni Debata, asa boi ibana mangula hipas dohot marsonang. Taalo do angka usaha ni manegai lingkungan marhite na manutungi dohot na manabai hau ni tombak manang harani. Taalo do angka huaso na mangalitohi aek dohot awang-awang nang aek panirisan, na marisi rasun sian angka pabrik marhite so manganturehon halalao ni aek panirisan i, pola tahe manegai aek siinumon. Suang songon i taalo do angka pencemaran udara na manegai parosaan ni jolma. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. isina. Alai nunga godang na sega angka tombak, sunge, tao dohot laut hinorhon ni dosanami jolma na mangkorhon ragam ni parmaraan nang sahit tu jolma nang luhut na tinompami. Asi ma roham di hami, sai sesa ma dosanami, jala pargogoi ma hami mangkangoluhon lomo ni roham. Sai pangkulingi ma nang angka pamarenta ni angka negara di liat portibi on, asa nang nasida saundot dohot Ho, pasidohot pauliulihon na tinompami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot dosa ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diarsai Ho ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dirojai Ho ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sandiri manadesei angka pangalaosim ala ni hadironku, jala ndang hupaingutingut angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tangihon hamu ma hata ni Debata, turpuk epistel di Minggu on, tarsurat di Psalmen 148, ayat 1 sahat ro di ayat 14. Haleluya. Puji ma Jahowa, hamu ale angka sian banua ginjang. Puji hamu Ibana di angka banua ginjang. Puji Ibana, ho ale mata ni ari dohot bulan. Puji Ibana, sude hamu ale bintang angka na marsinondang i. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, ai mandokkon Ibana, jadi tartompa ma nasida. Diatasi hamuliaonna i do tano on dohot angka langit. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea tu Jahowa, i do amangboru saluhutna, na manompa langit dohot tano. Ahu porsea tu Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabe sian Tondi Porbadia, andorang so martua. I do Tuhanta, na tumaon na berngi di pamalumon ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di haut ni si Pilatus. Ditompa marhite Kristus. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadari on i ma Minggu pa-15-hon dung Trinitatis. Na marlapatan hasitolusadaon ni Debata. Huhut perayaan Minggu Ekologi HKBP, topik sude ditompa marhite Kristus. Na paduahon, partangiangan publik. Di ari Rabu tanggal 24 September 2025 pukul 19.20 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan publik di bagas ni sada, keluarga P. Pakpahan boru Tambunan, alamat Kampung Sawah, Pos Kota, Tipar Cakub, WIB Galatia. Nah, yang dua, keluarga Nonya Siahaan boru Tambunan, alamat Pintu Air, RT 011, RW 07, nomor 121, Cakung Barat, WIB Epesus. Tolu, keluarga R. Simanjuntak, M. boru Marbun, alamat Perumahan Permata, RT 8, RW 6, Pengkilingan, WIB Filipi. Opat, keluarga Nyonya Sintua B. Sihombing, N. boru Purba, alamat Sentra Timur, Gang Laskar, WIB Nasaret. Lima, keluarga Nyonya Silaban Sintua N. boru Marinding, alamat Gang Kemuning, Pulo Gebang, WIB Yeriko. Husosoi hami ma tu sude ruas na adong di WIB i, asa ro mandohoti partangiangan i. Na patoluhon, konven pendeta. Di ari Senin, tanggal 6 Oktober 2025, pukul 10.00 WIB, sahat tu na sidung, dipatupa do konven pendeta se-Distrik 8 DKI Jakarta. Na gabe bolahan amak di konven i, i ma HKBP Resort Cakung, HKBP Tanjung Priok Swasembada, HKBP Tanjung Priok Timur, HKBP Resort Slipi, HKBP Resort Rajawali, dohot HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading. Acara konven i dipatupa ma di Gareja HKBP Immanuel Kelapa Gading. Biaya kontribusi konven sian HKBP Resort Cakung godangna 11 juta rupiah. Paopathon, partangiangan parhalado dohot keluarga. Di ari Senin tanggal 6 Oktober 2025, 25, pukul 19.00 WIB, dipatupa do partangiangan parhalado dohot keluarga di garejanta na maringanan di aula gereja. Bolahan amang di partangiangan i, i ma keluarga J. Siburian, Pendeta Darna boru Batobing, S.Th., Sintua L. Sihombing, B.M. boru Siahaan, dohot Sintua S. Tampubolon, I. boru Hutagaol. Husosoi hami ma tu sude parhalado dohot keluarga asa ro mandohoti partangiangan i. Na palimahon, barita habot ni roha dohot pangapulion. Na di ari Rabu tanggal 24 September 2025 naung salpu, nunga marujung ngolu Amang Raja Oloan Yasta Siahaan Mahinang, na hinadaluhon ni Inang Maya boru Sihombing, sian Wijk Kolose. Tutup umur 62 taon 5 bulan 6 ari. Jala nunga disuathon di na di ari Kamis tanggal 25 September 2025 di TPU Kebon Nanas. Sai tumibu ma roha tarapul sude keluarga na tinadingkonna. Jala sadari on Minggu tanggal 12 September 2025, dung sidung parmingguon pukul 9.30 WIB, dipatupa do pangapulion tu keluarga na marhabot ni roha. Maringanan di bagas nasida, i ma PIK Penggilingan, Blok A4, lantai 6, unit 606, Wijk Kolose. Pinangido ma tu sude ruas na adong di Wijk Kolose asa ro mandohoti acara i. Paonomhon, parartaon. Marhadomuan naeng patupaon ni hurianta ma rapot huria di bulan November 2025 na naeng ro. Pinangido ma tu sude dewan, dewan koinonia, dewan marturia, dohot dewan diakonia, asa dipatupa ma rapot dohot seksina, i ma rapot persiapan program kerja dohot anggaran taon 2026. Na papituhon, pandidion na badia. Hombar tu panghobasion ni hurianta HKBP Cakung, Resort Cakung. Pandidion na badia dipatupa ma di ari Minggu tanggal 12 Oktober 2025, manang Minggu paduahon di bulan Oktober. Pinabotohon ma tu sude ruas HKBP Cakung, Resort Cakung, na naeng mamboan anakkonna tardidi, asa ro mandaftarhon tu sekretariat gareja di ari dohot jam kerja. Laos mamboan surat pengantar sian sintua wijk na be, dohot mamboan fotokopi akte lahir. Konseling marguru tardidi dipatupa ma di ari Kamis tanggal 9 Oktober 2025 pukul 16.00 WIB di garejanta. Na paualuhon, manghatindanghon haporseaon khusus. Di ari Minggu tanggal 12 Oktober 2025 di parmingguon pukul 9.30 WIB, dipatupa do manghatindanghon haporseaon tu parguru malua khusus, i ma tu onom halak sian lima keluarga. Dipatupa ma i dung simpul pasahat pelean paduahon. Pasiahon, laporan pertanggungjawaban ibadah pelepasan sekolah minggu. Na di ari Kamis tanggal 25 Agustus 2025, nunga dipasahat tu hurianta laporan pertanggungjawaban sian Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Rincianna i ma pemasukan 5 juta, pengeluaran 4.757.000, marsaldo ma 243.000 rupiah. Pasapuluhon pesta gotilon dohot pesta gotilon taon 2025 dohot panitia pesta perayaan ulang tahun gareja na 40 taon. A. Sadari on, Minggu tanggal 28 September 2025, di tolu hali parmingguon, dipatupa panitia do sosialisasi hombar tu acara pestanta. Dipatupa ma i dung sidung manjaha tingting on. B. Di ari Senin tanggal 29 September 2025 pukul 19.00 WIB, naeng dipatupa do rapat panitia na maringanan di aula gareja HKBP Cakung, Resort Cakung. Binahen i do ma tu sude panitia, sude parhalado, dohot tu sude tim multimedia asa ro mandohoti rapat i. C. Pesta gotilon dohot pesta hari ulang tahun garejanta naeng dipatupa ma di ari Minggu tanggal 5 Oktober 2025, mamulai sian pukul 8.00 WIB, na maringanan di gedung Sopo Marpingkir. Rencana pemasukan na niarahon ni panitia tu pesta i dohot angka goar na manggarar tongtong ripe, manuhor kaos dohot na gabe donatur, boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Na pa-11-hon, Dewan Koinonia Seksi Ama. Undangan lomba catur ama se-Distrik 8 DKI Jakarta. Ro do undangan sian HKBP Resort Warakas. I ma ala marpesta jubileum pa-50 taon HKBP Resort Warakas, na naeng dipatupa nasida acara lomba catur ama se-Distrik 8 DKI Jakarta, i ma di ari Sabtu tanggal 18 Oktober 2025, maringanan di aula SKM HKBP Resort Warakas. Binahen i do ma tu sude ama HKBP Resort Cakung na naeng marsidohot tu lomba i, asa mendaftar ma tu seksi ama ni hurianta HKBP Cakung Resort Cakung. Na pa-12-hon, Dewan Diakonia. Kunjungan kasih. Di minggu na salpu dipatupa hurianta do mandulo ruas na marsahit na dirawat di rumah sakit na hinobasan ni pandita, parhalado dohot seksi. Na didulo i ma sada, Amang A.M. Sirait di Rumah Sakit Islam Pondok Kopi Sianuik Belimbing. Dua, Inang Nyonya J. Manullang L. Gultom di Rumah Sakit Islam Pondok Kopi Wing Belimbing. Na patoluhon, Amang Saudi Rajagukguk di Rumah Sakit Islam Pondok Kopi Sianuik Diaspora. Tuhanta ma na mangalehon hamalumon ni sahit di sude ruas na marsahit na dirawat di rumah sakit nang dirawat di jabu. Na paduahon, ulos ulang tahun na pa-70 taon. Di ari Minggu tanggal 12 Oktober 2025, dipatupa hurianta do pasahat ulos ulang tahun na pa-70 taon tu ruas na marulang tahun 70 di bulan September 2025. Tu sude ruas na adong keluargana na terdaftar na marumur 70 taon di bulan September 2025, boi ma dipabotohon tu sintua wing na ganup. Sude tingting dohot tingting parhepengon, boi ma tajaha di lembar tingtingta na ganup. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado HKBP Cakung Resort Cakung pasahathon ma uli ate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, bahen sangap di goarna. Amen. Sonari tabege ma sosialisasi sian panitia pesta gotilon dohot pesta perayaan ulang tahun gereja na 40 taon on. Syalom. Selamat hari Minggu ma di hita amang inang. Mauliate ma di Tuhanta. Ala tongtong do dilehon di hita hasehaton. Sahat tu ari sadari on, boi hita marpungu di bagas joro na parbadena on, di malam Minggu i pasangaphon Tuhanta i di bagasan las ni roha. Na huhormati hami, inang huria nami, inang pendeta nami, boru Batoru. Na huhormati hami, amang inang dongan parhalado saluhutna. Tarlumobi ma tutu tu hamu, amanami, inanami, naposo ruas ni hurianta HKBP Jabu, Resort Jabu. Amang inang, dison jongjong do hami mewakili sian panitia pesta gotilon ni hurianta dohot hari ulang tahun na 43 taon. Amang inang, sesuai dohot warta tingting sadari on, i ma patupaonta ma amang inang pesta gotilon dohot hari ulang tahun ni hurianta di ari Minggu tanggal 5 bulan 10 taon 2025. Tu Minggu marsogot ma amang inang, saminggu nai ma, i ma na maringanan di sopo marpingkir. Jadi amang inang, gomos mangido mangelek hami tu hita saluhutna, asa dohot ma hita amang inang mandohoti ulaonta i. Ulaonta saluhutna do amang inang i, i ma di pesta gotilon, tarlumobi ma hari ulang tahun ni hurianta na 43 taon. Alani i amang, mangido mangelek hami asa tongtong ma tadohoti. Pangidoan nami, sahat ma hita inang di gedung satonga 8. I ma pangidoan nami, asa tongtong rap marlas ni roha hita. Molo dung sahat hita amang inang di gedung, tadaftarhon ma dirinta. Mendaftar do hita amang inang tu perwakilan huinta masing-masing. Dipatupa do annon disi penerima tamu sian hita 12 huik. Jadi tabereng ma amang inang huinta masing-masing. Tusi ma hita mendaftar. Jala disi ma tajalo amang inang kupon makan. Kupon makan tajalo ma sian nasida, sian penerima tamu. Ala tongon do, tepat waktu do ulaonta amang inang. Jam 8 tek ingkon ulaonta do ulaonta. Jam 8 tek. Jadi mangido ma hami amang inang asa tepat waktu ma hita, asa boi mardalan ulaonta i nian hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta. Nuansa amang inang, nuansa hijau, nuansa hijau. Jadi alai molo tung pe so adong nuansa hijau amang inang, unang gabe dang ro hita, unang alani nuansa hita dang ro. Asa tongtong marlas ni roha hita amang inang. Molo masalah tempat duduk amang inang, bebas mamilih, bebas. Memang na selaon di baen do parkir. Jadi molo waktu on di ari Minggu bebas do. Molo hatop hita ro berarti boi ma hita mamilih di jolo. Alana mangingat di ari-ari taon na salpu, molo dibaen parkir, olo do kosong, hape ndang ro jolma, hape adong na jongjong di pudi. Jadi mangkurangi las ni roha. Jadi on amang inang bebas do mamilih tempat. Jala markoor do hita amang inang, koor gabungan. I ma na marjudul Balga tutu. I ma koronta amang inang. Jadi asa boi amang inang taparsadari ma nian di huta masing-masing. Annon ende i boi ma di-share parhalado i tu huta masing-masing. Asa boi taparsadari di bagasan saminggu on amang inang. Jadi dipangido hami do tong sian panitia, molo na mamboan silua boras dohot silua bua, mamangke ulos ma inang dohot pake sortali. Sortali dohot mamangke ulos i ma molo na mamboan silua boras dohot bua. Tu hamu amanami inanami, molo religius JR patupaonta ma di ari Selasa tanggal 30 jam 18. Jadi pinangido ma tu hita amang inang na mandohoti JR asa ro ma nian seksi acara di ma na parjolo seksi konsumsi sian 12 WIB. Sian 12 WIB i ma na parjolo. Penerima tamu, tim prosesi, seksi lelang, pembawa silua beras dohot bua, dohot tim multimedia. Amang inang, gomos hami mangido asa ro ma hita mandohoti JR i di ari Selasa jam 18. Tu hamu, tu hita amang inang, molo angka na so pasahathon toktok ripe, na so pasahathon dope amang inang, boi ma tabereng goarta. Nunga adong amang inang goarta di bagas. Atik boha adong sala surat di hami angka panitia, boi do amang inang dohononmuna manang tu sintua i manang tu hami panitia. Olo do songon i lupa. Nunga tabayar hape ndang tartulis, nunga tabayar hape ndang lunas dope dibayar. Jadi tadukung ma amang inang ulaonta on, asa tabereng ma molo dibereng hami memang sesuai godang di jemaatta, godang dope na so pasahathon amang inang. Alani ma amang inang, gomos ma mangido hami, ingkon sude hita parsidohonon. Sude do hita pasahathon toktok ripenta, mangkalashon denggan ni basa ni Tuhan na sataon bolon on na tajalo. Dison ma amang inang tapasahat. Tarlumobi ma di angka donatur. Gomos mangido hami inang, molo tabereng do di wartanta on, target ni panitia, pengeluaran dohot pemasukan, boi do amang berengonta. Jala target tu huria pe pasahaton ni panitia untuk mendukung pelayanan ni hurianta 350 juta amang inang. Jadi harap rohanami amang inang, asa tongtong ma di bagasan hasehaton las ni roha hita pasahathon angka las ni roha, angka basabasa ni Tuhan naung tajalo tu hita pribadi lepas pribadi, keluarga dohot keluarga. Laos songon i do amang inang, mangido hami tu hita saluhutna amang inang, sude punguan koor, sude punguan koor. Asa tong ma nian hita amang inang mambuat songon silua makanan, silua makanan, tadaftarhon ma tu panitia amang inang. Ndang alani godang, saporsi 250.000. Alai harap rohanami sude ma hita nian amang inang mambuat makanan siap saji, i ma songon makanan khas Batak, na pinadar, na pinanggang, sansang, boi ma amang inang tadaftarhon. Manang na tu sintua huta pe, manang na tu hami pe panitia. Laos songon i do amang inang, songon penjualan kaos. Godang dope amang inang na so tarjual, na so laku songon kaos. Alani amang inang, tong rade do panitia jolo manjual kaos dohot manjual kupon door prize. I ma harga ni kupon 10.000 per lembar. Jala molo tabereng do amang inang hadiah utamana, i ma di kupon door prize i, hadiah utama na parjolo TV 43 inch, na paduahon AC sada pe dohot mesin cuci. Alani i amang inang, tongtong mangido mangiring hami, asa tongtong ma di bagasan las ni roha hita pasahathon angka las ni rohanta tu huria i. Asa tongtong hita marlas ni roha di ari Minggu tanggal 5 bulan 10. Jadi songon i ma jo sosialisasi amang inang na boi hupasahat hami tu hita saluhutna. Mauliate ma, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas. Parjolo tadok ma mauliate tu Jahowa Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Alai pas do hita di na mandalani sada minggu naung tarolus. Jala monang hita be di angka paroki on, malum angka na marsahit, jala singkop angka ngolunta siganup ari. Songon hamauliateon ni rohanta tu Tuhan i, na mangaramoti hosanta nang huhutna, tatangianghon ma soarana marhite hata na mamangkulingi hita sadari on, i ma sian Kolosse bindu 1, mulai sian ayat 15 sahat tu ayat 20. Tangianghon hamu ma hata ni Tuhanta. Ibana do suman ni Debata na so tarida i, na parjolo tubu sian nasa na tinompa. Ai marhite sian Ibana do ditompa saluhutna, na di banua ginjang dohot na di tano on, na tarida dohot na so tarida i, angka habangsa, angka harajaon, angka gomgoman, angka parhuaso, saluhutna i do ditompa marhitehite Ibana, jala marhapatean tu Ibana. Jala di jolo ni saluhutna do Ibana, jala saluhutna i do hot di bagasan Ibana. Ibana do ulu ni daging i, i ma huria i. Ibana do parmulaan, naung parjolo tubu sian angka na mate, asa Ibana parjolo di na saluhutna. Ai ditontuhon Debata do, naeng maringanan di bagasan Ibana sandok hagogokna i. Laos marhite sian Ibana do padengganonna tu dirina saluhutna i, nang angka na di tano, nang angka na di banua ginjang, dung dipatupa dame marhitehite mudar na sian silangna i marhitehite Ibana. Disi ma sahat ni hata ni Tuhanta. Baik, untuk Bapak Ibu Saudara-saudara yang membawa Alkitab atau aplikasi di HP, sudah tadi ikuti pembacaannya dalam firman Tuhan di bahasa Indonesia. Amang inang, tong sadari on i ma goar ni minggunta, i ma na margoar dison Minggu Ekologi. Jala nangkin nunga tabege na gabe singkat ni bukunta on sadari on, songon dia dipandas, dipaandar, dipaboa marhite RPP di hurianta na mandok, taparhatopot do, kita mengakui, taparhatopot do. Molo sude na tinompa ni Debata, sude na adong di toru ni langit, nang na adong di ginjang ni langit, di angka hajang-hajang, tinompa ni Debata. Alai dilehon Debata do sada tanggung jawab na balga situtu tu jolma. Na ditompa Debata tudos tu rupana, tudos tu pangalahona, asa diramoti na tinompa ni Debata. Dalam pengakuan kita, seperti yang sudah kita dengarkan tadi dan ada di acara kita, bahwa Allah memberi tanggung jawab penuh kepada manusia untuk memelihara sepenuhnya apa yang telah diciptakan oleh Tuhan. Karena manusia itu diciptakan Allah segambar dengan rupa Allah, atau yang sering disebut dengan imago Dei, kesegambaran Allah. Domu tuson ma angka amang inang sadari on, dipaandar ma muse tu hita, dipaboa ma muse tu hita, dipaingot ma hita muse. Songon dia do Debata manompa langit dohot tano on? Di bagasan ise do ditompa Debata langit dohot tano on dohot nasa isina? Nunga adong Jesus di na panompaon ni Debata di na parjolo i? Apakah memang Yesus sudah ada dalam Tapendet ma muse. Ibana do ninna, Ibana, i ma Jesus. Tabaen Jesus. Jesus do suman ni Debata na so tarida i. Na parjolo tubu sian nasa na tinompa. Marhite sian Jesus do ditompa saluhutna. Na di banua ginjang dohot na di tano on. Na tarida dohot na so tarida i. Angka habangsa, angka harajaon, angka gomgoman, angka parhuaso. Saluhutna i do ditompa marhitehite Jesus jala marhaporseaon tu Jesus. Naeng dohononna angka amang inang, dipanganhon hita sahat tu tingki on, antong ise do Tuhanta Jesus i? Ibana do Jesus do na so marmula, na so marparsohotan. Rap dohot Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia di bagasan na tolu. Hagogoonna i, Ibana do na manompa, Ibana do na ro tu portibi on, Ibana do nang na adong sahat tu tingki on di bagasan Tondi Parbadia. Antong nunga adong hape Ibana sian mula ni mula. Domu tuson angka amang inang, tartulak do pangajarion na mandokkon molo Jesus i asing do hagogoonna sian Ama i, manang Tondi i asing do hagogoonna sian Jesus i. Daong, sada do Tuhanta i. Allah kita esa adanya, Tuhan kita esa adanya, Dia sudah ada sejak penciptaan. Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Dalam wujudnya ketritunggalan Allah kita, dalam kuasa-Nya, Dia yang menciptakan, Dia yang datang ke dunia ini, dan Dia yang ada di dalam Roh Kudus. I ma angka amang inang, na dihatindangkon muse tu hita, na dipaingot muse tu hita marhitehite hata ni Tuhanta di bagasan manogot on. Jala didok ma muse nang di ayat 17 dohot 18. Jala di jolo ni saluhut do Ibana. Jala saluhutna i do hot di bagasan Jesus. Huganti muse, Ibana Jesus. Jesus do ulu ni daging i. Jesus do ulu ni daging i, i ma huria i. Jesus do parmulaan, naung parjolo tubu sian angka na mate, asa Jesus parjolo di na saluhutna. Ai ditontuhon Debata do naeng ma maringanan di bagasan Jesus sandok hagogoonna i. Taganti Ibana amang inang gabe Jesus, Ibana do. Na paduahon do songon on tu tonga-tonganta. Ibana do ulu ni daging i ma huria i. Ibana do ulu ni dagingta on i ma huria i. Na marlapatan, Tuhanta Jesus i do di ginjang ni saluhut sude angka huria na porsea di Jesus, nasa na ditompa. Molo ulu do Jesus, tai kepala, kalau Dia memang benar-benar kita imani dan kita percayai adalah kepala di atas segala kehidupan kita, maka firman Tuhan sebagai kepala dalam kehidupan kita, Yesus adalah kepala kehidupan kita, Yesus adalah kepala jemaat-Nya, maka kita harus tunduk kepada Yesus. Kita harus hormat kepada Yesus. Kita harus mengasihi Yesus dengan sepenuh hati kita. Makanya dalam penggenapan firman Tuhan, hukum Taurat, hukum Taurat yang pertama sampai dengan hukum Taurat yang ke-10. Hukum Taurat pertama sampai keempat yang mengatakan mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hatimu, dengan segenap pikiranmu, dengan segenap kekuatanmu. Mengasihi Tuhan kita dengan segenap kekuatan kita, dengan segenap pikiran kita, dengan Ketika Tuhan mempercayakan banyak hal dalam hidupku, ketika Tuhan mempercayakan banyak hal dalam kehidupan kita bersama, pakailah itu, pergunakanlah itu sesungguhnya untuk memuliakan Yesus. Pakailah itu sepenuh hatimu memuliakan Allah yang menganugerahkan itu kepada. Pake ma i sian na saluhut pasangaphon Tuhanta Jesus. Ibana do ulu ni daging i. I ma huria i, Ibana do parmulaan nang parjolo tubu sian angka na mate, asa Ibana parjolo di na saluhutna. Ibana parjolo di na saluhutna inna, na marlapatan, jolo pasahat jo tu Jesus i, asa pake. Ndang huboto manang na hea pangalamanta songon i. Ahu ndang huboto manang na i ma dalan ni inang na tumubukna ahu laho pasangaphon bapakku songon suamina. Alai molo manang hami, ala 10 hami anakku di gajutu. Molo sipata terlambat among nami mulak sian ladang, manang na dia ma mambaen terlambat mulak tu jabu, alai nunga didok songon on, papuli tu bapa, simpan tu bapa, simpan tu bapa. Na marlapatan, diajari hami menghormati natuatua i. Andorang so huja ma hami sipanganon i, andorang so pinillitan na di iba i, alai nunga parjolo simpan tu bapa. Simpan tu bapa. Molo dilehon Tuhan i tu hita pasupasu, songon ama i nangkin, ibana do ulu ni huria i, ibana do sipasangaponta parjolo. Songon dia do hita parjolo molo tajalo angka pasupasu ni Tuhan i tu ngolunta, tajalo angka dagingdaging sian Tuhan i, songon dia do hita mandokkon i, mandok mauliate tu Debata? I do angka amang inang memang di hata ni Bibelta i. Nang pe ingkon dohononta do HKBP ndang patujolo perpuluhan, alai sian roha na mandok mauliate ma tu Tuhan i tapasahat hamauliateon Debata. Alai di patupahan hurianta HKBP ma i ma pesta gotilon. Pesta panen, ala manggotil do hita setiap bulan, bahkan mungkin setiap minggu. Molo di huta na jolo, ala sian petani do iba, sian pengulaula do iba, ingkon manggotil do, manggotil do marhite tangan on, manggotil do. Lambang do i. Antong nuaeng hita na ipas Tuhan hita manggotil setiap bulan, manggotil setiap minggu, saat manggotil mungkin bagasan sataon. Aha do, songon dia do hita pasahathon i tu ama, tu ulu ni ngolunta naung mangarade i di ganup hita. Tapahosokhosok ma i. Laos i do nang ari Minggu tanggal 5 Oktober on, dipatupa hurianta do sada parningotan di hita, i ma pesta gotilon sipatupaonta di sopo marpingkir. Domu tuson, hundang hami ma ro ma hita saluhutna. Manghamauliatehon nang diuduti do Debata do ngolunta, nang diuduti Debata do gogonta, nang diuduti Debata do sude na taula i, songon ulu Ibana, songon kepala Ibana na mamasumasu ngolunta. Nang huriana HKBP Cakung di na dewasa hita mardalan di na sahali. Ditontuhon Debata do naeng maringanan di bagasan Ibana sandok hagogonna i. Naeng maringanan di bagasan Jesus sandok di ibana. Boasa ninna, ala nunga dipadame Ama i hita. Nunga dipadame Ama i umpama, di nasa hagaleonta i, di nasa hahuranganta i, di nasa hadosaonta i, nunga dipadame Jesus hita tu Ama i, asa margogo hita mamuji pasangaphon goar ni Tuhan. Mauliate ma di Tuhanta. Ala ndang dibaloshon Tuhan i tu hita nasa hadosaonta. Alai dihirim dope sian hita hamubaon ni roha. Dihirim Tuhan i dope sian hita laho padengganhon ngolunta, laho padengganhon rohanta, nang padengganhon parsombaonta tu Debata. Ala nunga dipadame Tuhan i hita. Lumobi ma angka na sangat nyata nuaeng angka amang inang. Dia ma dihirim Tuhan tu hita laho padengganhon ngolunta? Taida ma hombar tu goar ni minggu sadari on, Minggu Ekologi HKBP. Mauliate ma di garejanta ndang ro sampah di angka horong ni parmingguanta. Na parjolo taingot ma, sampahmu adalah tanggung jawabmu. Tahirim do lias sude garejanta on. Molo boi nian bebas sampah. Naung diparade hurianta sampah, tempat sampah, tasimpang. Songon i do nang parta jemaat di hurianta. Nian, hea do parkir, dung mulak gareja hami di Bispak. Alai jumpang nami do disi dua kuarta ni hurianta HKBP Cakung. Naeng dohononku angka amang inang, sebagai songon naung dilehon Debata hita manghamauliatehon i marhitehite angka pangaradeon ni hurianta, antong arga ma i. Boan ma i tu bagasta, jaha ma i di bagasta. Jala molo tung so pola porlu i, peakkon hamu ma di tongatonga ni garejanta. Minggu Ekologi mangajari hita bertanggung jawab. Termasuk bertanggung jawab tu angka na humaliangta. Aha do tanggung jawabta di angka ingananta be? Tongtong do, tongtong do sai paingoton nami. Boha do hita menanggung jawabi haiason ni angka bagasta, haiason ni angka humaliangta? Memang molo adong nuaeng, molo nangkin na tabege di pangganti buku tarakin sian Minggu Ekologi i, disi dipaingot do hita nang panirisan ninna, panirisan ninna, aha panirisan? Pembuangan. Pembuangan ni dia? Pembuangan ni limbah. Limbah ni dia? Unang jolo tartutup. Pembuangan ni limbah ni perusahaan, pembuangan limbah ni angka na umbalga. Alai boi do nang pembuangan ni limbah ni angka bagasta, pembuangan ni limbah ni dapurta, pembuangan ni angka limbah ni angka na adong di tongatonga ni angka bagasta. Dison metmet do i nian. Alai didokkon Ibu Teresia do songon setitik air, jika itu menetes terus-menerus, itu akan bisa membentuk sebuah lubang. Ketika setetes demi setetes menetes terus ke batu, batu yang keras, batu yang keras, lama-kelamaan itu akan bisa membentuk lubang. Laos songon i ma nian nang di bagasan ngolunta on. Ndada ala ni godangna naeng bahenonta, alai tamulai ma sian na metmet di bagasan ngolunta, ala ditompa Debata do ahu rap dohot hita sude, ahu rap dohot hamu, huria ni Tuhanta, gambar ni Debata. Ala naung dipadomu hita paulihon, tanggung jawab tangan ni Debata do hita paulihon angka na hurang songon warga negara hita, songon warga masyarakat hita, di dia pe hita karejo mangula songon i nang tinggal marsadasada. Tuhan ma ma mamasumasu, ala marhite hata ni Tuhanta sadari on, sude ditompa marhitehite Jesus, Amanta i, antong targahon ma ngolunta, nang targahon ma nang angka humaliangta, songon anakhon ni Kristus hita di na ditempathon hita di ngolunta siganupan. Amin. Martangiang. Amang, argana i hami dijou Ho, jala ditompa Ho tu miru rupam, tudos tu pangalahom, asa hurajai hami sude angka na tinompami, jala pakeonnami i hombar tu halehetonna. I pe pangke ma ngolunami on, jala urupi ma hami Tuhan patupahon songon na nihirikmi, gabe ulaula na mangolu hami di portibi on, laho mamelihara, mancamothon na tinompami. Humulai hami Tuhan sian angka bagasnami, ulaonnami, na molo tung diloas Ho hami mangula di angka na umbidang, na umbaga, sai pargogoi ma hami patupahon panjouon na arga i. Ho do Tuhan mual ni saluhut, jala Ho do ulu ni huria i, Ho do na gabe uluannami. Sian Ho do marharoroan saluhutna. Alani i pasahatonnami i tu Ho Tuhan. Naeng jumolo peliharaonnami i tu Ho Tuhan. Pamatang na hipas dohot angka pasupasu na denggan. Di na marningot do huriam Tuhan. Diloas Ho do hami manggotil panen sian ragam ni angka ulaon na nilehon Tuhan i. Jala patuduhononnami ma i sian roha na mandok mauliate tu Ho. Di parmingguon ni huriam di ari Minggu na naeng ro tanggal 5 Oktober on, na dipatupa huriam di Sopo Marpingkir. Asa marmudur ma hami be rap marlas ni roha di ari na jinadihonmi di hami. Pasupasu ma sude ruas. Huboto hami do ale Tuhan, di angka perubahan, di angka situasi, angka na masa di ganup parsaoran dohot panggulmiton ni angka keluarga. Holan Ho sambing na huboto i. Alai marlas ma, marlas ni roha hami disi Tuhan. Ho do huboto angka na dokdok di ganup ruas. Lumobi ma di parhusoron ni angka perekonomian na maol di bagasan huria. Papos ma rohana. Jala tangiang ni naposom on mangondihon sude ruas be. Pasupasu ma, ramoti ma. Molo diparmudu-mudu Ho dope na martongga-tongga lagi, lobi sian i parmudu-muduon sude ruas be. Na so tupa do aturan, lehon ma ngolu siganup ari. Bosuron Amang sian nasa pasupasu na denggan. Antong pasupasu ma angka ulaon ni huriam on ruas be, di angka ulaon na marragam. Songon ina na disarmati, na ingkon mate aturan na manaon anakkonna. Alai balga do huaso i. Songon i ma lobi sian i pasupasu ma angka ruas be di angka na tarhobet ala ni angka ngolu siganup ari. Sai lehon gogo na mardapot-dapot mangula angka ulaon i. Pasupasu ma angka na niula nasida be. Gabe lima roti dohot dua dengke di angka ngolu siganup ari. Songon i ma nang panitia na manjalo mangkalashon ulaon i. Lehon las ni roha dohot dame, lehon sada ni roha dohot gogo, asa hibul rohanami mangulahon panjouon na arga i. Ala dilehon Ho dope sada partingkian na arga di ngolunami. Ala dipalar Ho dope angka ngolunami baen sangap hamuliaon di Ho ma i ale Tuhan. Nunga malum angka ruas i sian parsahiton, tarpuji ma Ho. Di na ganjang angka umurnami diuduti Ho, tarpuji ma nami, tarpuji ma Ho. Jala on ma tangiang nami mangondihon angka dongan nami nang keluarga nami na di bagasan parsahiton, Ho ma na manjalo. Na di bagasan targogot ala ni angka utang piutang, urupi jala sagat roha nami. Urupan ulaon patulushon di tingki halihutan. Di angka keluarga na tarhobit ala ni angka hamaolon ni angka ianakhon. Margogo ma Tuhan. Jala unsat ma angka roha balga sian anakhon. Nang di angka keluarga na masihol, di angka paninangkonon, buhai angka sipion. Na holi, ndang adong na tarbuat hami sian diri nami. Molo ndang Ho ale Jesus na patupa. Laos songon i ma, lehon ma angka sada roha ni Tondi di angka anakhon na nidok ni huria, jumpangan angka asi-asi nasida. Sai saut ma i hombar tu bagabaga. Godang ma sipatupaon nami, sumbasan nami tu jolo. Dibege Ho do angka tangiang ni ruasmu on di angka sidalan nami tu jolo. Molo asi roham Tuhan, sai Ho ma na mambahen manjadi. Joloani ma gogo dohot patut ma asi ni roham. Asa singkop angka las ni roha ni huria, gabe marmulia ma goarmu na badia i. Antong rahuti ma ruasmu huria di bagasan muda dohot tondi. Asa marhasonangan hami Tuhan. Jala nasa boi-boi nami na so tarhatahon i, hupatindih hami ma tu toru ni silang i, sai saut ma Tuhan hombar tu lomo ni roham. Marhite goar ni Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. hurianta tu adopan ni Debata. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaMu dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame. Jalo hamu ma pasupasu sian adopan ni Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho. Jala dipasaorhon ma damena tu ho.